bafethu masike sihlebeni ngesipiti xa nicinga baphezu kwenyawo zikaMorgan Hangwani Maumela. Lona ngu-advocate Andy Mothibi owayeheda i-SIU, nguyena mntu futhi owasifundela la interim report yaseThembisa Hospital apho kwavela khona into yoba Morgan Maumela noKat Matlala babhubhudla imali more than 2 billion yaseThembisa Hospital. Kuthe kungephi seva kuthiwa hayi unodla ungenile kudliwa izinto zikaMorgan Maumela. Uba niyazikhumbula ke phofu imoto zikani ukutsho amaLamborghini wayeblue apho athathwa. Hayi sithe kungephi seva kuthiwa kwayena advocate Mothibi lo beke head i-SIU seke appointwa nguPresident Cyril Ramaphosa intoba uzaba ngu-National Director of Public Prosecutions, meaning uzaba ngumaqhuzu, uzaba yibosi ye-prosecutors zonke, prosecutors jikelele i-South Africa yonke iphela. Saba nayo into ethi ayiwani buza kwenze njani malunga nento lokwenza noMorgan Maumela, intoba uzawuprosecutwa na okanye izathini into yakhe. Sithe sajonge njalo sachafa xa siva kuthiwa ingathi ezinye zezo assets zizawubuyela umva ngoba zikhona ezinye kwakuseyenziswe ama-dealers ngendlela kubonakala ingathi benyoba bezifihlwa zi-registered under certain dealerships ke phofu. Kwathiwa zizawubuyela umva. Hayi bo besibhizi mosithina noKarim Sulumane. UKarim Sulumane osixelele ngama-56 million apha anokwenza noMorgan Maumela. Yazi yakhona into ethi ngendlela okubonakala ngayo bangajongana nezijolo zo-money laundering. Sibhizi apha kumadlala ndithetha into yakule veki mna njengoba namhlanje kuzi-12 zikaMarch 2026 into yaMonday leyo iqale Monday lento ekaKarim Sulumane. Hayibo sisajonge njalo naku advocate Andy Mothibi sekathetha ke ngoku ekwesikhundla sakhe because uappointwe xa kugqiba kusuka uShamila Bhato i-contract yakhe yaphela end of January, so beginning of Feb ke kwaqala uadvocate Andy Mothibi. Uthetha phansi kwalonto lento ba hayi babhizi nge-investigations zabo phofu ke ingathi i-final report ize yabe iyaphuma okanye into engathi njalo bathethela phezu kwe-final report eyas-SIU include lo Morgan Maumela. Xa nicinga bafethu kungenzeka into ba noko kubhidene nyazazi mozihlale zibhidane ezinto eziphambili ithini into because ngendlela aka-expose ngayo bafethu hayi indenzeli uyixhala into yakhona inoba ke ngoku seke yedwa akasezuba protected because at some stage most we as South African we felt that because from time to time igama lakhe limane lilinkwa noba ungumntana kapresident saba nayo into ethi inoba bazamprotecta but by the look of things ngoku ngendlela kamane kuthethwa ngayo because igama lakhe bafethu belingathathwa ncama ngendlela eselithatha ngalo ngendlela uba uadvocate Mothibi amesidlangalaleni atsho athi hayi baphezulu komcimbi ucalanye bazamprosecute azaliphinde kabini the very same video igama likaMorgan Maumela yinto justice will be served for South Africans and especially for those family members ezezabe ziluzana ne-family zazo kulanto laThembisa Hospital because instead bimali i-utilize ngendlela right kuthenga izinto kwakumele zithengwe kuthengwe imitshini okumele ithengwe kuthengwe i-medication yonke into kwakumele yenziwe kule esibhedlele yangenziwa instead imali yathatha yasuka ngapha. Will they now get the justice that they deserve? I was the head of the SIU. Remember, we released an interim report. An interim report also indicated that we are dealing with syndicates, and some of the syndicates were indicated that were sort of under Maumela. So when I got at NPA, and as recent as this week actually, after the SIU released their report, I was busy going through, and in fact I spoke to my colleague, the head of the AFU, and said there are matters in that investigation that are attracting AFU services in the Home Affairs and possibly in the Thembisa investigation, and we are seized with those matters. In fact, I called on all the criminal referrals in the Thembisa investigation that have been referred to the NPA, and indicated that they need to be attended to, including where there was a referral of Maumela. So all of those will receive attention. I can assure you. Thank you.